Уделять особое внимание родному языку необходимо с самого раннего возраста. Центр «Ana Bala Merkezi» в Акмесджите успешно справляется с этой задачей. Теперь двери центра открыты и в поселке Сарабуз. Birinci nevbette böyle merkezlerni açmaq kerekmiz ve tilimizni inkişaf etmek kerekmiz. Biz istedik, şeerden tış olğan köylerde de böyle merkezler çoqça olsun ve balalar mektepke barğanda endi ana tilini bilsinler. В центре будут проводить развивающие занятия на родном языке, уроки рисования, английского, занятия с логопедом и психологом. Men qırımtatar tili derslerini ve ingliz tili derslerini keçirecem. Elbette ki, pek ister edim ki, Sarabusta yaşağan balalar ana tilimizni bilsin, yüksek seviyede bilsin, ögrensinler ve bizim inkişaf derslerimizge çoqça balalar kelip, epimiz bu merkezde böyle ana tili müitini yaratıp, bayramlarnı beraber keçirecekmiz. Ana tilimizni ABM bala merkezinen beraber ögreniñiz, qızçıqlar ve oğlanlar, analar ve babalar. Hayırlı bayram olsun, halqımız de quvansın. Наша семья, во всяком случае, очень рада, что ABM открылся в Гвардейском, потому что мы сами живем в Укромном и ездили к Динаре Оджа на протяжении уже 3 лет на маршала Жукова. Хорошая возможность обучать наших детей родному языку, объединять. Наши дети уже, которые вместе 3 года, уже, знаете, такой круг друзей, которые разговаривают на крымско-татарском, которые друг друга понимают и которые воспитываются с правильными ценностями. Biz pek quvanamız öyle merkez mında açılğan içün. Qısmet olsa, balamı раннее развитие derslerine bermege isteyim. Bugün pek şeñ bayram keçti, biz pek quvandıq. Alla qısmet etse, öyle merkezler çoq açılsın. В центре «Ana Bala Merkezi» действует благотворительная программа «Бесплатные занятия для детей из нуждающихся семей». Bu hayriye derslerine ana babasız ösken öksüz balalar ve qart baba bitayalarnıñ qollarında ösken balaçıqlar ve imkânı sıñırlanğan balaçıqlar kelsinler derslerimizge ve mına bu siz körgen balaçıqlarnıñ sırasında olar da quvanıp şeñlensinler, ders alsınlar. Дайте ребенку возможность знать родной язык. Men qırımtatar tilini bunda ögrenem. Men ABMni pek sevem. Mında eñ yahşı dersler.